Na mamungka huroha asa diholasi hami mangulahon ulaon sarimatua di ombas partingkian on. Nunga diaduhon damang tu sahali di ompung nami na mamungka huta on. Antong molo diaduhon damang ma tu amanta raja, inanta soripada na liat na lolo. Atik dia adong na mangkakurangi ulaon nami di ombas partingkian on, asa dituturi jala diajari hami bona hasuhuton, baen damang aduhon tu amanta raja dohot inanta soripada. Ala naeng mangaliat ma hami di pogu ni alaman di antaran na bidang on. Antong adong hata ni na matua na mandok, dibuat tano liat mambaen batu bata. Antong baen damang ma di hami gondang liat, huhut baen tong gondang somba tu na martua Debata. Baen ma. di golang-golang nami, hamu saluhutna. Ai na hurang pe na hututu hami di ari sadari on, dipasahat ma hamu, hututu hamu hami amang boru Parungkilon. Songon i ma raja nami, amang boru nami. Songon i ma dohot di natuatua ni huta. Raja nami, tangkas huboto hami do. Di julu-julu songon i ma di laku-laku, molo masa undang. Las ni roha ma natuatua ni huta, raja ni pandohan. Tangkas huboto hami di hamu natuatua ni huta nami. Tongtong tutur-tutur di hamu hami, raja nami. Songon i ma mardongan mauliate. Tongtong. Anak-anak tua kita. Anak kasian. Asa kita ma kontak sama pas. Di anak tambah pas.